Na vunau nikua ena tolu tiko na vakasama lelevu au na vatura vei keda. Au na tekivu na kena imatai, au na lade na kena ikatolu, au na qai tinia ena kena ikarua. Na ulutaga levu au vakarautaka tiko nikua e vaka tiko qo: Vakadabeci Jisu donu ki na nomu bula, ena matata kina vei iko se ki vei au na nomu, meu vunau kina ena mataka vinaka edaidai. Au marau, vakavinavinaka vakalevu ni rogoca eso na yaca era kacivaki mera vakaitavi ena loma ni macawa oqo. E dreta sara na daligaqu ni kacivaki na yacadra dua noqu qasenivuli. Keimami dau rerevaki koya vakalevu ena gauna ya. Au sa marau vakalevu niu sa rogoca ni ra sa kacivaki tiko na yacadra mera kauta tiko na itukutuku vinaka ni itukutuku vinaka i Jisu Karisito ena loma ni macawa sa tu e matada. Tiko tale ga vata kei keda na vakalesilesi vakamatanitu, era dau qasenivuli rerevaki tale tu ga na gauna ya. Ia da vakavinavinaka vakalevu ni sa toso tiko na gauna, sa veisau tiko na bula, duatani ni da sa lotu. E dau maroroi keda, dau kauti keda na Kalou ena veivanua vinaka eda vakanamata tu kina. Tukutuku nikua au nanuma meu vakadeitaki keda ga ni da sa vakanadakuya e dua na vula, na vula o Janueri, ka vakatokayacataki tu na vula oqo vei dua na kalou era dau qarava vakalevu o ira na kai Kirisi, o Janus. Janus e tukuni tu vaqo ni kalou yalewa, kalou ni vuku, kalou ni kila ka. E tukuni na kena itukutuku, ragone, ni o koya e rua ga na matana vakataki keda. Ia e leqa o koya e duidui vakalailai, e dua e toka i mada, e dua e toka i muri. E raica na veika kecekece tu i liu, gauna vata tale ga ya e raica tale ga kina na veika kecekece e tu i muri. Kena ibalebale ni da vakanadakuya tiko na vula o Janueri, na gauna ni noda dau tuvatuva ka. Ni da vakarau lako curuma e dua na yabaki, eda dau tuvatuva ka, eda dau set-taka o keda na noda New Year resolution. Eda dau set-taka o keda na noda goals, noda objective. Oti meda qai tuvatuva yani kina meda lako curuma ena loma ni yabaki. Eda qai lako curuma na February oqo, sa vakacagau na ilakolako, sa toso na ilakolako. Sa da tekivu vakanamata yani kei na veika eda sa tuvalaka, eda sa tekivu cakacakataka yani me rawa ni cava na yabaki oqo, eda sa kila ni qaravi vakavinaka na itavi, rawati vakavinaka na kena inaki, rokovi dokai tiko kina na noda Kalou. Au a lesi cake e loma ni colo kei na itasiri ena mata ni noqu lesilesi. Keirau a tiko voli mai kea kei Rejini, dua na siga keirau sureti sara me keirau lai vakaitavi ena dua na koro, sega ni yacova na gaunisala mai na Waisomo. Keirau sa nanamaki sara na basi na yakavi ni siga Vakarauwai. Dau lako cake tiko yani kina na basi. Kevaka o ni na dau gole na bus stand, na gauna vanua era dau kele tu kina na basi ni Tacirua, ko me lako cake loma ni colo, dau vakavodo tiko kina e dua na basi qo. Basi qo dau kena draiva tiko o Eparama, na luve i Seminate, na dauveivatu. Na turaga qo, turaga rerevaki mai Naitasiri. Ni vosa ga vaqo, era vakarorogo kece, era dau vodo tu na basi. Era mada ga na mateni, era vakarorogo tale ga. Keirau sa vodo kina kei Rejini na siga oya, me keirau sa gole cake na koro Sule, me keirau qai sasaga cake. Keirau sa vodo yani, sa oso tu na basi. Na iotioti ni tamata e duri sara tu ga na iotioti ni kabakaba. Keirau sa tatara tu, sa rai ga mai o draiva, a kila koya o talatala qo sa kele sara. Sa keirau vodo. Sa sagai mada ga o Rejini me bau toso yani loma. O yau, na vanua sara ga e toka kina o draiva, au sa mai duri tu kina, e le vica tale o ratou duri tu ki dakuqu, me yacova sara na iotioti ni kabakaba. Sa keimami lako cake. Keimami toso tiko yani, e yaco dua na vanua sa dredre ni toso na basi. Sa vuki mai o draiva, sa tukuna o koya, "Tagane taucoko i tuba." A ra tu cake taucoko na tagane, sa ra lako mai tuba, au sa vagalala sara me ra rawa ni lako. Tukuna o koya, "Talatala, o iko tale ga i tuba." Keimami qai taubale cake. Keimami taubale, vasasaga cake tiko na basi, yaco i cake. Keimami sa lai vodo, keimami sa toso tiko. Keimami sobu vakatolu, taubale vakatolu, vodo vakatolu, qai yaco ina Korosule. A bau yawa sara ga na mataqali vodo basi vaqo. Caka tu ga mai loma ni colo, sega tale dua na vanua. Sa voleka ni na Korosule, voleka ni valenibula. Au sa rai sara yani, au sa raica e rua beka na kauveilatai se tolu, au sa guilecava. E vica na kauveilatai toka bati ni gaunisala. Au tarogi e draiva sara, "Na kauveilatai ni cava qo?" Tukuna o koya, "Io, iqori talatala, e dua na lori e mai usa meleni me ra lai volitaki meleni. Qai dua na vacalaka e yaco i keri, e kacivi sara kina na bula. Na vakadomobula ni gaunisala oqo. Keirau sobu e na koro Sule, keirau sa veiraici kei Rajini. Dua ka ni rau marau, keirau sa, kedaru sa bula, daru sa yaco mai. Keirau qai vakasamataka lesu na dredre ni lakolako, na gaunisala dredre oqo, na kena vakadomobula. Ia ni gauna eda yaco kina na vanua eda vakanamata tiko kina, e lutumi keda dua na vakacegu levu. Na noda ilakolako sa vaka tu ga na vodo basi. Eda biubiu ki na dua na vanua, eda vakanamata ki na dua na vanua meda na yaco kina. Ena loma ni lakolako oqo tu kina na bolebole, na dredre. E tu kina na veitemaki, e tu kina na vakacalaka. Era kalouca o ira na wekada era sa mai cava koso na ilakolako oqo. Io keda, eda vakanamata tiko ga ki na dua na vanua. Keda na tamata vakabauta, eda vakanamata tiko ki na dua na vanua ka da nanuma ni da na lai cava yani kina vakavinaka, eda na kunea kina na vakacegu. Noda ilakolako vakalotu, noda ilakolako ni vakabauta. Eda sa balavu tiko mai na noda lako. E vakacava? Eda bau toso, eda bau tubu, eda cavuikalawa, se na vanua ga ko toka kina mai na nomu tekivu sa toka ga kina edaidai. Au na bolei keda tiko na vakasama ni vunau na sigalevu edaidai. Vakadabeci Jisu donu tale mada na nomu ilakolako, ena qai matata kina vei iko na nomu veimataka. Vakadabeci Jisu donu na nomu bula, ena qai matata vei iko na nomu ilakolako. Eda rogoca tiko na noda lesoni, e tukuni vaqo ni sa yakavi na vanua. Sa yakavi na vanua. Sa kala sobu na matanisiga, sa yakavi na vanua, era nanuma o ratou na nona tisaipeli, qo sa gauna ni cegu, sa gauna ni break, sa gauna ni dua mada na kena moce lailai, dua na nap. Tukuna vaqo o Jisu, sega, tu vakanamata yani ki tai kadua. Na gauna era sa nanuma kina ni sa cava kina e dua na ilakolako ni bula, dua na ilakolako ni dua na siga, tukuna vaqo o Jisu, tou vakanamata yani i tai kadua. Na imatai ni vakasama au na vakatura vakayaloyalo vei keda, meda raica vakayaloyalo, meda dikevi keda kina. E tukuni vaqo, na gauna ga e tukuna kina vaqo o Jisu, tu vakanamata yani i tai kadua, e dua na yaloyalo eda sa sarava na noda lesoni. Tukuni vaqo, eratou sa veitalanoa ga vaqo na tisaipeli, eratou sa cakacakataki iratou sara, eratou sa bosebose ka, volai vaqo na iVolatabu, eratou sa kauti Jisu ki na waqa. Matai ni ka eratou cakava, eratou kauti Jisu ki na waqa. Kena ikarua, eratou biuti Jisu ena mai muri ni waqa. Kena ikatolu, eratou qai solia vua e dua na cushion, dua na ilokoloko me moce tu kina. Kena ibalebale oqo, na ilakolako oqo eratou sa kauta na tisaipeli. Na ilakolako oqo eratou sa kauta na tisaipeli. Eratou yalodei, eratou lomadei, eratou nuidei ni eratou rawa ni kauta na ilakolako oqo. Baleta na cava? O ratou na tisaipeli oqo eratou a kacivi ga mai ena bati ni wai, ena bati ni drano mai Kalili. Eratou a kacivi ga mai kea. Qo na nodratou vanua ni veiqaravi ena veisiga. E matata tu vei iratou na kena draki, e matata tu vei iratou na wai oqo, e matata tu vei iratou na veivanua era ni sokota na waqa, e matata tu vei iratou na vanua eratou a dau qoli ka dau siwa voli ga kina. E matata tu vei iratou, baleta na cava? Oqo sara ga na nodratou vanua ni veiqaravi. Eratou kila o iratou ni tu vei iratou na kaukauwa, e tu vei iratou na kila, e tu vei iratou na vuku, e tu vei iratou na ka kece ga eratou rawa ni kauta kina na ilakolako oqo. E na vuna e volai kina vaqo na iVolatabu, ni ratou sa kauti Jisu ki na waqa, eratou biuti Jisu ena mai muri ni waqa, eratou qai solia vei Jisu e dua na ilokoloko me moce kina. Kemuni saka na wekaqu, qo na noda iyaloyalo na tamata vakabauta edaidai. Qo na noda iyaloyalo keda, eda sa kaya tiko ni da sa tamata vakabauta, eda sa tamata lotu, eda sa muri Jisu. Ia na noda muri Jisu tiko qo, e levu na gauna eda vakararavi tiko ga ki na noda vuku. Eda vakararavi tiko ga ki na noda kila ka. Eda vakararavi tiko ga ki na noda cakacaka. Eda vakararavi tiko ga ki na noda rawa ka vaiyau. Eda vakararavi tiko ga na noda itutu eda tu kina, se itutu vakavanua, se itutu vakalotu, se itutu ena loma ni matanitu. Eda vakararavi tiko na veika oqo ka da nanuma tiko keda, oqo na ka ena rawa ni kauti au yani ki na gauna bolebole, na gauna dredre au lako curuma tiko. Kemuni saka na wekaqu, kevaka e tiko i kea na nomu vakarau ni lakolako, kevaka e tiko i kea na vakarau ni vakabauta, kevaka e tiko i kea na vakarau ni nomu boletaka tiko na nomu lotu edaidai, io, au via tukuna vei iko nikua, na ilakolako ya e tini toka ena mate. Na ilakolako ya e yacova dua na vanua eratou sa kila kina na tisaipeli sa sega na nodratou inuinui, eratou sa sega ni rawa ni kauta rawa na waqa. Na ka ga eratou sa tukuna, isa, eda sa mate edaidai. Kemuni saka na wekaqu, na vuna oqo ena lekaleka ga ena balavu na gauna ni gunu waini. Kevaka eda lako tiko na ilakolako oqo, eda nuitaka tiko ga na veika sa tu vei keda, eda nuitaki keda ga, eda nuitaka na noda iyau, eda nuitaka na noda rawa ka, na ka eda sa cakava ena loma ni lotu, ka sa tekivu talave cake kina na bula, eda sa nanuma tu ni da sa dua na ka ena lotu oqo. Nanuma dei sara tiko o Jisu na iliuliu ni lotu. Kevaka sa yali vei iko ko Jisu, ena sega ni dua na ka ko na rawata. Dua mada noqu italanoa vei kemuni ragone, kila sa balavu na nomuni tiko. Talanoa qo bulia tu ga. Ia, ni kua ni leqataka na italanoa. Na ibalebale ni talanoa e ka bibi nikua. Ni raici au mai, baleta ni na oti noqu italanoa, au na taro yani. Niu na taro yani, mo na sauma mai. Mo na sauma mai, mo na kaila mai. Kevaka e sega, au na vunau vakabalavu nikua. A donu ya ragone? Okay. Ni raici au mai, ni raici au sara mai vavinaka, baleta au na taro yani. Ena dua na vale e tiko kina e dua na gone. E dua ga na gone, o tamana, o tinana. Gone vakamareqeti na gone qo. Tukuna o koya vei nona ta kei nona na, ta, o yau me dua na noqu pet. Ni kila na pet ragone? Io, na cava na pet? Manumanu? Manumanu ga? Sauma mai. A cava na pet? O lako ni tubu qori, dua na ka ni binibini kuli ra wavoki tu i tauni. Na levu ni maina ra veivukayaki tu, ya na manumanu. Na cava na pet ragone? Mai Centenary. Hello, au taro tu yani. Kevaka sega au na galu tu ga qo me yacova ni sa sauma na taro. Io. Au sega vakadua ni vakabauta ni ra dau madua tale ga na gone ni Centenary. Mai ragone, a cava na pet? Vaka e dua tale matabose sa carubi sara qo. Io. Manumanu susu, e? Manumanu daulomani. Pa, haya o ratou mai Gau. E? Na manumanu susu. Rau kerea rau na itubutubu, kerea na gone qo, na ta me dua noqu pet. Sa mani rau lako sara mai na nona itubutubu, rau sa kauta mai vua e dua na nona pet, dua na manumanu susu. Rau mani kauta mai vua e dua na maqe. E? Dua na maqe ragone. Dua na gauna rau sa tukuna rau na itubutubu, raica kedatou sa na vakarau laki pikiniki. E? Tukuna sara na gone qo, me na kau tale tu ga na pet. E? Kau tale tu ga na pet. Me kedatou lako vata lai pikiniki. O ratou sa mani gole yani pikiniki, o ratou mada nodratou motoka, o ratou sa gole yani. Bera ni ratou yaco ena vanua ni pikiniki, e coqa na motoka. Coqa na motoka, e mate o ta, e mate o na, e mate na gone, bula ga na pet. Sini talanoa vinaka, e? E sini happy ending, e? E sa bera oti ni talanoa ragone. Sa bula ga na maqe. Eratou mate taucoko vakavuvale. Ni dau yaco na coqa, o cei na matai dau yaco ena vanua ni coqa? A? O draiva sa mate. O cei dau matai ni yaco ena vanua ni coqa? Ovisa, na vakalevu. E? Ovisa. Yaco yani na ovisa, sa lai vakasarava tu o koya na ka yaco. Tukuna o koya, sega sara ni dua e bula, bula ga na maqe, ia maqe pet. Io, vaqarai mada ga mai e dua kena dau e rawa ni vosa vua na maqe. Me taroga mada ga na maqe, da na rawa ni vakamacalataka na cava e yaco. Sa mani lako sara yani e dua na kena dau, sa lai tarogi na maqe, ni vaqaqai na station. Ni raici au mai ragone. Au na cakava yani na action, kemuni solia mai na kena ibalebale. A donu? Okay. Tarogi sara na maqe. Nomudou vodo tiko qori, o gone na cava e cakava tiko? Sauma mai na maqe. Vinaka vakalevu. Qito tiko. Ke bale eratou vodo tiko na veitamani qo, qito tiko ga na gone qo. Tarogi sara na maqe. O na, na cava e cakava tiko? Sauma mai na maqe. E dua sa kaya mai vakatorotoro. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ra gone. Mai. Kila o ira na gone, ka ga ra raica mai vale era na mai tukuna, se cava? Mai. Uku tiko, uku tiko. E? Uku tiko. Era dau kaya mai yasayasa, penji, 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 penji. E? Tarogi tale na maqe. Taro, o ta, cava e cakava tiko? Sauma mai maqe. E cava? Gunu. Gunu. A qai veilecayaki o ratou na ovisa. Kevaka e qito tiko ga o gone, uku tiko ga o na, gunu tiko ga o ta, sa mani tarogi sara na maqe. Sauma mai na maqe. Ra gone, ni rogoci au sara vakavinaka. Na ilakolako eda lako tiko kina oqo, e? Kevaka o na vakatara na tevoro, o na vakatara na vu ni ca, se o iko ga mo kauta tiko na ilakolako oqo, rogoca sara, e kena itinitini ga na cava? Ko na voca yarayara tu ga na nomu ilakolako. E? Na nomu tiko na ulutaga nikua, vakadabeci Jisu donu, ena qai cava? Ena qai matata tiko vei iko na nomu veimataka. Ena qai matata tiko vei iko na nomu ilakolako. Kevaka o na vakatara na vu ni ca me liutaka na ilakolako oqo, ena sega ni na cava ena dua na vanua vinaka, ena cava koso. Mai vale, ta kei na, yadrava tiko na ilakolako oqo. Ni da na sega ni yadrava na noda ilakolako, ena sega tale ga ni cava vakavinaka. Karua ni yaloyalo au via biuta vakavakasama vei keda. Sa yaco yani ki Katara. Sa yaco yani ki Katara. Oqo na ka e volai ena iVolatabu. E tukuna vaqo, ni gauna eratou sa tadu yani kina ki Katara, a sa sobu ko Karisito. E sobu o Jisu. Sa ratou yali sara ga i ke na tisaipeli. E tukuna vaqo ni ratou sa yaco yani ki tai kadua, ni ratou sa yaco yani ki Katara. E tukuna vaqo ni sa sobu o Karisito. Ni a tukuna vei iratou na nona tisaipeli o Jisu, tu lele yani tai kadua, tu vakanamata yani ki Katara. Baleta o Jisu e tukuna vua na iVolatabu, o koya na ivakatekivu, o koya na ivakataotioti. Ni da qai lakova tiko yani na noda veimataka, sa lesuva oti mai na Turaga. E kauti iratou tiko na nona tisaipeli, baleta na cava? E kila tiko o koya mai tai kadua ni drano e wawa tu mai kina na tevoro levu oqo. Na veika eda sega ni kila, na veika eda lako tiko yani kina, e sa lesuva oti mai na Turaga. E kila tu o koya na bolebole, na dredre e waraki keda tu mai. Ia e kauti keda tiko ga meda lai sotava na bolebole oya kei na dredre sa dau veivakarautaki kina o koya. Au vakasamataka toka, e vakacava mada ke me a sobu yani, me se moce toka o Jisu i waqa, ka ratou sobu yani na tisaipeli. E lasa na italanoa oqo, e sega ni rua na lesoni e wiliki vei keda, e dua ga. O Maciu vata kei Luke, e rau vola na italanoa oqo ena dua ga na wase ni vola. Na Maciu wase 8, Luke wase 8. E tiko ga na dua ga na wase ni vola. Io, o Marika qai mai wase 2. Me vakaoti ni wase 4 ka tekivu ni wase 5. Ia e dua tiko ga na italanoa. Dua tiko ga na italanoa. Da qai vakasamataka, kevaka me ratou a sobu yani liu na tisaipeli, me qai wawa tu mai na tamata curumi tevoro oqo. Wawa tu mai ena bati ni wai mai Katara. Na o Luke vata kei Maciu, nodrau ivakavakadewa o rau, rau tukuna o rau. Ni gauna e tukuna kina vaqo na tamata oqo me vakatalai ga na tevoro vei ira na vuaka, tukuna vaqo ni 2000 vakacaca na vuaka. Keda kila vinaka, e dua ga na omnipresent. O Jisu ga se na Kalou. E tiko i ke, na gauna vata tale ga oqo, e tiko mai kina i kea. Na tevoro e sega. Kevaka sa tiko vei kedatou e dua na tiko ga i ke, dua tani ga tiko mai kea. Qai vakasamataka, me ra sa curumi tevoro kece tu na 2000 vakacaca na vuaka oqo. Ke bale a binibini tevoro oqo, se vakacava? Ni tarogi na yacana, e tukuna o koya na yacana o ivavakoso. Sega ni o keda, na ivavakoso. Vavakoso, e kau mai na vosa vaLatini na legion. Legion ke me bale more than thousands. E na levu ni tevoro e curuma tu na turaga oqo. Sa rauta me tu ga na ibulubulu, sa rauta me dau tavatava tu ga na yagona, sa rauta me sega ni vesu rawa, sega ni pono rawa. Baleta na nona vakadomobula kei na nona vakarerevaki. E tukuni na siga oya, ni gauna e sobu yani kina o Jisu, e tukuni vaqo, ni cuva sobu, e tekiduru e cuva sobu na turaga oqo. Kemuni saka na wekaqu, ni da lakova tiko yani na noda veimataka, sa tu kina na bolebole kei na dredre. Se mani vakacava na kena levu, se mani vakacava na kena vakarerevaki. Ni gauna e dabe donu kina o Jisu ki na noda bula, era na vakacuva ulu na kaukauwa kece ga e vuravura oqo. Se kaukauwa cava ga. Era na dau via tatao tu ka vakalatilati tu na noda ilakolako oqo. Kevaka sa liu na Karisito, kevaka sa dabe donu na Karisito, na veikaukauwa kece oqo era na vakacuva ulu kece ga. Ni ra kila o Jisu oqo ena tekiduru kina na duru vakayadua kece ga, me ra vakatusa ni sa i koya ga na Luve ni Kalou. Au se tiko mai na YPD. Eratou vuli tiko kina e tolu na gone yalewa. Eratou, au sega ni kila kena vosa vaviti, na drua. Drua tolu. Na twin, na triplets, e? E vaviti e drua e rua, e drua tale ga e tolu. Era na kila beka o ira na tukada, o ira na buda. Na cava na yacadra na drua tolu. E ratou vuli tiko kina e tolu na gone yalewa, eratou drua tolu. Keitou veiwekani voleka tiko kei iratou qo. Gauna ratou kau ni kina me ratou lai vuli, ratou lai tataunaki sara tu vei au. E qai raici iratou tiko a gone yalewa qo. Au sa kaya sa donu. Dua yakavi sa via lutu sobu na buto. Au siro sobu yani na vanua ni vasaqa. Au raica e dua vei iratou e dabe toka kina. Matai, gauna cala, kena karua, vanua cala. Toka na dua vanua buto. Mai Davuilevu, ena YPD era voleka tiko ni 300 vakacaca na gone. Kedra kakana dau saqa tu ga na tamani kuro lelevu. E sega tale ga na sepuni, ra na volia na sitoa me rauta kuro lelevu qo. Dau sivi tu ga na kena kau me sepuni. Au qai tara mai a kau qo na siga ya, au qai naturaka kina na gone yalewa qo. Qai gutuwa, levu na nona domobula. Oti toka beka vica na macawa mai muri, curuma tevoro na gone yalewa qo. Qo dua na itukutuku au kila era rogo mai valavala valenilotu. Sa veibeitaki mai Davuilevu na gone yalewa qo. O ka dau vakatevoro, o ka dau vakaliginiwai, sa ra beitaki na qase ni lotu mai Davuilevu qo. Koro ni lotu. Mataka ni siga ya, au lako sobu yani meu lai, au duty tiko kina, au lako sobu yani meu lai raici ira, ratou na vasaqa. Au lako yani, au sa raica sara tu na kena sa sova tiko na rourou, loma ni kuro. E rua na taga rourou, loma ni taga, loma ni kuro. Au sa vaka tiko qo, nuitaka ni na sevi mai vavinaka na rourou qo, kevaka lako vata tu mai kei na para, dra ni wabosucu, ia kece qo loma ni kuro. Au sa lako sara yani, au lai veivuke sara tiko vei rau na lewe rua na gone yalewa rau vasaqa tiko qo. Tara sara na sepuni kau balavu vata sara ga qo. Au sa mai yalica toka yani vakamalua na kuro rourou qo. Vakalailai sa basika yani na gone yalewa curuma tevoro qo. Mai muri, o ira na welfare group ni talatala Viliami Donobuna. Lako tu na masumasu, na rebuke, na cava so. A lako tu na gone yalewa qo. Duru sara o koya raici au. Au sa rai cake tu mai, au taro sara, e vakacava? A vuka o koya vei iratou na matatimi ni welfare group. Tukuna o koya, au vakau rerevaka na tamata ya. Au kaya vei iratou, dou toboka, dou vesuki koya i keri. Au qai cabe cake mai. Au taura tiko mai ligaqu na sepuni qo. Au qai yaco mai cake, sa sautaninini tu na gone yalewa qo. Au tarogi koya, sa vakacava? Sa yali a tevoro. Au kaya, oi, o kaya ga ni o curumi tevoro. E sega, au dai wale ga. O ratou sega ni rogoca, lako ga na masumasu, o ratou na masumasu. Sa oti e siga e vica, o ratou tarogi au sara. Na cava na nomu kavuni? What is your secret? Au tukuna vei iratou, the spoon. Ni gauna e dabe donu kina o Jisu ki na noda bula. Ni gauna sa liu kina o Jisu ena noda ilakolako. Ena vakaukauwataki keda o Jisu, ena vaiyaragitaki keda na veiyaragi cava ga e tu vei keda. Meda na ravuta kina na cakacaka ni vu ni ca e via vakarusa na noda bula. Meu sa tinia na ivunau oqo. Ena loma ni wasawasa, ni ratou sa lako voli na tisaipeli, sa sega vei iratou na kila, sa oti na nodratou kaukauwa, sa kila o ratou sa sega tale ni dua na inuinui eratou rawa ni vakararavi kina. Eratou qai kila ni o Jisu e tiko voli ga vata kei iratou. Ni gauna eratou sa kailivaka kina, eda sa na mate eke. Eratou sa qai kila o Jisu e tiko voli ga oqo vata kei iratou. Eratou qai vakadreti Jisu, eratou tukuna vua, Turaga, o se moce voli ga ni da sa voleka ni mate? E tukuni vua oqo ni vunauca o Jisu na cagi, e vunauca na wai, e maravu, e ruru mai. Eratou sa qai taroga tale na tisaipeli, o cei mada oqo me vakarorogo vua na cagi kei na wai? Levu vei keda na tamata vakabauta eda lotu tiko nikua, eda lako mai ke, eda sega tiko ni kila na ka sa cakava oti o Jisu ki na noda bula. Eda sa vakatarotaroga tiko ga, o cei mada o Jisu oqo, na cava mada e sa bau cakava oti ki na noqu bula? Kevaka o dabe tiko nikua, o lomalomaruataka tiko na nomu vakabauti Jisu oqo. Au via vakaturi Jisu vei keda na mataka edaidai. Kevaka o lako mai nikua, o lako curuma tiko mai na bolebole, na struggle tiko na nomu bula ena veisiga. O sega tiko mada ni kila na cava au rawa ni cakava me rawa niu lako tani mai kina na dredre oqo. Au vakaturi Jisu vei iko na mataka edaidai. Kevaka eda lako mai, eda kauta tu mai na noda leqa, na noda vesuki, kevaka eda dau beci mai vale, kevaka eda dau vakatotogani mai vale, kevaka e caka vei keda levu na vakarau kaukauwa mai vale, kevaka e vesuki tu na lomada, na yaloda, au vakaturi Jisu vei keda na mataka edaidai. O ratou na tisaipeli, ni gauna sa sega kina na inuinui, ni gauna eratou sa sega tale kina ni kila ni dua na ka ena rawa ni vakabulai iratou, eratou sa qai kila ni o Jisu e tiko voli ga vata kei iratou ena siga koya. Kemuni saka na wekaqu, o Jisu e tiko voli ga vata kei keda. Se mani vakacava na noda lako sese, se mani vakacava na noda vakaveitaliataka tu na noda ilakolako ena bula oqo, o Jisu e tiko voli ga vata kei keda. Na vosa ni veivakadeitaki e caka vaka koya vei iratou na nona tisaipeli, tukuna o koya, dou lako, dou lako, au na tiko voli ga vata kei kemudou me yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. Kevaka o lako mai na mataka nikua, mavoa tiko mai na bula, mavoa tiko mai na bula, ke leqa tiko mai na nomu veiwekani mai vale, ko e kauta tu mai e dua na rarawa levu se mosi, o Jisu e tiko vata kei iko ena mataka vinaka edaidai. Kevaka se sega ni rauti keda na veika sa cakava oti o Jisu, me vaka na taro eratou a taroga na tisaipeli ena siga ya, o cei beka oqo me vakarorogo vua na cagi kei na wai? E tukuna vei iratou o Jisu, e cava, sa sega ni rauti kemudou na veicakacaka mana kece ga au sa cakava oti? Era sa rai na mataboko, era sa rogo na didivara, era sa yavavala na wamalai. Kevaka sa sega ni rauti kemudou ya, se itui vei na nomudou vakabauta? Kemuni saka na wekaqu, kevaka sa sega ni rauti keda na veicakacaka mana kece sa cakava oti o Jisu, kevaka sega tu ni rauti keda ya ena mataka edaidai, io, au via vakaturi Jisu vei keda na nona loloma levu. Eda na vakayagataka kina na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga edaidai. Na loloma levu oya sa rauti keda vakavinaka. Kevaka o vakataroga tiko, a cava mada sa bau cakava o Jisu ki na noqu bula ena mataka edaidai? Sa mai mate oti ena vukumu kei na vukuqu na Jisu Karisito eda vakabauta tiko oqo. Sa soli koya oti me mate, me rawa kina vei iko vata kei au me daru rawata na bula. Sa mate oti o Jisu me rawa ni bokoci kina na nodaru ivalavala ca. Sa mate oti o Jisu baleta ni cava? Ni lomani iko vata kei au, e lomani kedaru tu ga ena veigauna kece. Tukuna vaqo o Paula vei ira mai Roma, a cava tale meda qai kaya? Meda vakalevutaka tu ga na noda ivalavala ca, me rawa ni vakalevutaka kina na nona loloma na Kalou. Ena gauna sara ga o ivalavala ca tu kina, qai mate na Karisito me kemu isosomi. Kemuni saka na wekaqu, kevaka o sega ni se raica rawa e dua na ka me rawa ni vakabauta kina na Jisu oqo, na sakaramede ni vakayakavi ni Turaga oqo sa dusimaka vei keda na nona loloma levu na Kalou oqo. Sa mate oti kina o Jisu me kedaru isosomi. Sa sureti keda tale ga kina o Jisu. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, eda sureti koya me mai liutaki keda na ilakolako ni noda bula oqo. Ena qai tiko vakaidina vata kei keda o koya ena veisiga kece. Dau talei toka na, dau wili taro toka na marama. Na Taro wase 4, na Veivakabulai, na tikina e 7, na tikina e 7. A cava na taro qo? Na Veivakabulai, e? A cava na vakabauti Jisu? Na vakabauti Jisu, sa i koya na noda vakadinata ni sa i koya na Luve ni Kalou, ka lako mai ki vuravura, ka sa mate ena vukuda, ka sa tu cake tale mai na mate, meda qai sureti koya me noda Turaga ka noda iVakabula. Ya na vakabauti Jisu. Io, ya e vakavo ga. Se vakavo tu ga ya. Na kena ivakacavacava e tukuni tu vaqo, na vakabauti Jisu qo. Io, meda qai vakaraviti keda vua ena veigauna taucoko sara. Eda sa vakadinata ni sa i Jisu ga na Luve ni Kalou. Eda sa vakadinata ni sa mai mate oti ena kauveilatai me bokoci ka vakasavasavataki kina na noda ivalavala ca. E levu vei keda eda sa cavuta sara na ikalawa meda sa sureti koya me noda Turaga ka noda iVakabula. Ia vakacava na kena iotioti? Eda dau vakararavitaki keda tiko vua ena veigauna kece ena noda bula. Se vakacava na draki ni bula bolebole eda lako curuma, se mani vakacava na dredre eda lako curuma, eda na dau vakararavitaki keda tiko vua ena veigauna kece. Kemuni saka na wekaqu, au vakaturi Jisu vei keda ena mataka edaidai. Ena sakaramede ni vakayakavi ni Turaga oqo, sa matanataka kina o koya na nona loloma levu ki vei keda. Me vakadinadinataka vei iko ni lomani iko tiko. Sa sereki iko oti, sa vosoti iko oti, ka sureti iko tiko ga, kevaka wale ga ko vakadabeci koya donu ena nomu ilakolako kei na nomu bula, ena qai matata kina ena noda veisiga ni mataka.